ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، ما شاء الله تبارك الله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد قبل الرضا، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد في كل لحظة أبدا، حمدا يفوق حمد الحامدين وشكر الشاكرين، حمدا نستجلب به من الله الرضا واللطف في القضاء والحفظ فيما بقي والعفو عما مضى. الحمد لله شكرا على نعم وتترى، نحمده سرا وجهرا وبالغدايا والآصال. Beliau Habib Umar Mukhtar Salim Al-Habsyi dari Hawdha Hadramaut Yaman pertama menyampaikan basmalah, hamdalah, salawat serta salam dari Nabi Rasulullah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Beliau mengajak kita semua untuk bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala mulai pagi hingga petang, sunyi tidak ada orang maupun banyak orang. Marilah kita selalu mengaturkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan pujian, dengan syukur yang kita aturkan, semoga kita selalu mendapatkan ridho Allah, semoga kita selalu dijaga oleh Allah, semoga kita selalu diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء في أعلى فراديس الجنان، وعنا معهم وفيهم ومنهم وإليهم برحمتك يا عزيز يا رحيم يا رحمن. Salawat serta salam mudah-mudahan terhaturkan kehadiran Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, keluarga serta para sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti syariat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga di hari perjumpaan besok di hari kiamat. Mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita di bawah bendera Nabi Agung Muhammad dimasukkan surga yang paling tinggi dalam keadaan sehat walafiat dan barokah sholawat. Mudah-mudahan kita semua nantinya mendapatkan syafaat ya arhamar rahimin. Amin. وأسعد الله صباحكم يوم الثلاثاء، صح؟ اليوم يوم الثلاثاء. أسعد الله صباحكم هذا اليوم يوم الثلاثاء، إن شاء الله يكون يوم البركة ويوم العطاء إن شاء الله، ويوم الحفظ ويوم الحراسة إن شاء الله، يوم التحصين من كل أذية وبلية. ففي هذا اليوم السعيد المبارك يعقدون في حضرموت وحتى هنا عندكم حضرة فاسودان، يبدأون من الصباح من بعد الإشراق، يقرأونها في كثير من المناطق، في دوعان وفي دريم وفي سيئون في الحوطة، وهنا ما شاء الله في اندونيسيا في أماكن كثيرة يقرأون حضرة فاسودان. كلها أذكار وكلها تحصينات وكلها دعوات قرآنية ودعوات نبوية ودعوات سلفية ما شاء الله. ومن ضمن الدعوات يأتون بالتحصينات، وهو التحصين المشهور: اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء، يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، يكررون 3 مرات. بعدين اللهم يا عالم بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون 3 مرات. ثم اللهم يا عالم بما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل
حتى لا ينزل ويأتون بالباقي دعوات كثيرة. فإن شاء الله يجعل المولى عز وجل هذا صباح سعيد علينا وعليكم إن شاء الله، ساعات إن شاء الله تعود علينا بالنفع والعافية والصحة والسلامة والإفادة والاستفادة. نصرف هذا الوقت إن شاء الله في العلم والطاعة وفي الذكر وفي العبادة. وأفضل الساعات ساعات آخر الليل، معروفة ساعات آخر الليل، هذا يجب على كل مسلم مش إلا طالب علم. أما طالب علم هذا يعني تكاد تكون في حقه واجب أنه يقوم. كل مسلم يحرص على أن يكون له قيام في الليل ولو ربع ساعة، يضغط على نفسه ويجاهد نفسه حتى يكون له قيام في الليل، سواء كان تعبان سهران ليلة أو معه زواجه أو معه عمل أو معه مرض لا بأس، لكن السنة كلها لا بد أن يوطن نفسه المسلم على أن يقوم شيء من الليل ولو الربع ساعة قبل الفجر أو ما قبله أو في أول الليل أو في نصف الليل. أما الساعة الكبيرة التي يحرص عليها الصالحون هي النصف الأخير من الليل. النصف الأخير هذه التي فيها المناجاة وفيها العطاء الرباني. ينزل ربنا إلى السماء الدنيا في آخر الليل، إلا قال في يوم ليلة الجمعة ينزل من أول الليل بعد المغرب وينادي: هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه، هل من طالب حاجة فأعطي حاجته، هل الله يناجي. فالذين يقومون في هذه الساعات ويدعون الله من بعد المغرب ليلة الجمعة، والليالي الأخرى من نصف الليل. بعض العلماء قال من أول الليل، بعضهم قال نصف الليل، بعضهم قال ثلث الليل الأخير. فما شاء الله كلها ساعات مباركة. أما طالب العلم قال العلماء وقال المربون منهم الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري وكذلك الحبيب محمد بن الهدار ينقل عنه وعن مشايخه، قال طالب علم ما يقوم الليل ما هو طالب علم. مشكلة كبيرة، نحن طلاب العلم ما نقوم الليل، ما نحرص على قيام الليل، مشكلة. فيجب على طالب العلم، مش طالب علم الذكر حتى الأنثى، الرجل والمرأة والكبير والصغير في البيت، يجب أن يكون له طالب العلم بالخصوص يكون له قيام الليل. ما يؤذن الفجر إلا وهو مستعد له نصف ساعة أقل شيء، قد ركع واستغفر وكذا. والمستغفرين بالأسحار وبالأسحار هم يستغفرون كذلك، وينهم ماشي. وهذا ما شاء الله شهر رجب، شهر الاستغفار ما شاء الله. يجب علينا جميعا طلاب طالبات أن يكون لنا نصيب من بركات الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، بركة فيه كثيرة. يجب علينا أن نأخذ من هذه البركة، بركة رجب، وهو شهر حرام، شهر حرام وشهر الاستغفار وشهر الله عز وجل. يجب على كل واحد منا يأخذ نصيبه من بركات رجب، يقوم من الليل من أول الليل يستغفر بأي صيغة. في وردت صيغ كثيرة عن الصالحين أنت خذها، أو خذ صيغ الاستغفار في الآيات. فقلت استغفر ربكم انه كان غفارا، استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم له. كثير من الايات جاءت فيها استغفار، استغفر فيها. وكثير من الاستغفارات جاءت على لسان النبي وهو سيد الاستغفار اكثر شيء: اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت، اعوذ بك من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. يجب على كل طالب ان ياتي به صباحا ومساء اقل شيء 3 مرات، هكذا في الصباح والمساء. فنسال الله ان يعطينا بركات ونفحات واسرار وعطيات رجب، شهر الله الاصب الاصم. Beliau
Habib Umar menjelaskan kepada kita semuanya bahwasannya hari ini hari apa? Hari Selasa. Hari Selasa ini adalah hari yang barokah, di mana di kota Tarim, Hadramaut Yaman, di Hauta, di Siun, di Indonesia, di beberapa tempat di hari Selasa ini dibacakan Hadroh Saudan. Setelah Isyraq itu biasanya membaca Hadroh Saudan. Hadroh Saudan ini banyak sekali doa-doa yang diaturkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara doa yang tertulis dalam Hadroh Saudan adalah barang-barang yang Allahumma يا كافي ya في البلاء اكفنا البلاء ikfina al-bala قبل نزوله من السماء qabla nuzulihi من السماء من minas السماء sama. 7 مرات يا الله 7 مرات Ya Allah, Ya Allah. 7 مرات 7 kali ya, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nanti diulang 3 kali. Allahumma ya kafiyal bala'i minal bala'i Qabla nuzuli. minas sama. Ya Allah, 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 ya Allah. Itu dianjurkan di hari Selasa untuk dibaca supaya kita dijauhkan dari malapetaka, dari musibah wabah yang melanda. Itu di antara bacaan doa yang tertulis dalam Hadroh Saudan. Nanti juga ada doa ya aliman اللهم يا عالم ما يكون ya alim bima yakun اكفنا شر ما يكون ikfina syarra ma yakun قبل أن يكون qabla an yakun حتى لا يكون hatta la yakun. Sudah apa belum? Barang-barang ya. Ya alim bima yakun اكفنا شر ما يكون ikfina شر ما يكون syarra ma yakun قبل أن يكون qabla an yakun حتى لا يكون hatta la yakun. يا عالم ما ينزل يا عالم ما ينزل Terus saja ya alim بما ينزل bima yanzil اكفنا شر ما ينزل ikfina شر ما ينزل syarra ma yanzil قبل أن ينزل qabla an yanzil حتى لا ينزل hatta la yanzil. Itu doa-doa luar biasa supaya kita dijauhkan dari musibah, wabah, malapetaka. Insyaallah kalau dibaca diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga di pagi yang cerah ini kita selalu diberi kesehatan, kebahagiaan, umur panjang, ditaatillah, mendapatkan ilmu bermanfaat dan barokah, dan semoga kita dijadikan orang-orang yang ahli taat dan ahli ibadah. Amin Allahumma. Beliau juga menegaskan sebagai nasihat yang disampaikan sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita di waktu malam jangan sampai tidak bangun malam, lebih-lebih santri. Jadi bangun malam itu adalah amaliyah yang amat istimewa. Sampai beliau menegaskan sebagai santri itu harus berusaha dengan segala kekuatannya untuk bisa istiqomah menjalankan qiyamul lail. Jangan sampai di malam hari santri itu tidak bangun untuk mengerjakan sholat malam, sholat tahajud, sholat witir, sholat
bertaubat itu adalah sebab supaya kita cepat mendapatkan futuh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun bangun kalian itu cuma 15 menit rumah usaha. Jadi usahakan subuh sebelum 15 menit sudah bangun. Kalau bisa ya setengah jam sebelum fajar sudah bangun, 1 jam kalau bisa. Yang penting kita berusaha. Kalau tidak ada usaha dari kita, maka kita tidak akan mungkin sukses di kemudian hari. Semoga semua yang nyantri di sini diberi kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau menjelaskan Qiyamul Lail itu awal mulanya memang berat. Jadi perlu kesabaran, perlu menyadarkan diri. Jadi kita mondok di sini ini untuk apa? Untuk makan, untuk tidur, atau untuk menuntut ilmu? Untuk apa? Jadi harus sadar diri supaya dapat ilmu manfaat. Bangun malam, mendoakan kiai, keluarga kiai, mendoakan orang tua, mendoakan muslim muslimat sedunia. Itu adalah sebab kita dimudahkan dan dikabulkan doa dan cita-cita kita diberi kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai sekarang niati untuk istiqomah sholat malam. Dan sebagian ulama menjelaskan bahwasanya pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, anugerah-anugerahnya itu diberikan ketika nisful lail, mulai separuh malam itu Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan anugerah-anugerahnya kepada hamba-hambanya, seperti sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang zilu tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya fi thulutsil akhir minal laili fayunadi hal min taibin fa'atuba alaih hal min mustaghfirin fa'aghfirullah hal min talibi hajatin fa'u'tiyah. Jadi ketika pertengahan malam itu, kalau hari di lain Jumat, kalau malam Jumat mulai maghrib itu sudah dikasih pengumuman, siapa saja yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala maka akan diterima taubatnya. Siapa saja yang minta ampunan kepada Allah maka akan diampuni dosa-dosanya. Siapa saja yang meminta kebutuhan hajat yang diinginkan maka kebutuhannya akan dikabulkan, dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kapan waktunya? Fi sulusil akhir minal lail, ketika malam sudah tinggal sepertiganya malam. Jadi jam 3 bangun, tidak mampu 1 jam ya setengah jam sebelum subuh bangun, minta, karena ini perintah Allah. Allah memanggil kalian semuanya untuk meminta. Tentunya janji Allah akan diberikan kepada orang-orang yang mau munajat dan meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para salafun saleh, para murabbi, orang-orang yang menjadi mursyid itu selalu menganjurkan murid-muridnya jangan sampai meninggalkan qiyamul lail. Seperti Habib Abdullah bin Umar Asyatiri, beliau adalah ayahanda Sultanul Ulama Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asyatiri. Di sana ada pesantren namanya Ribat Tarim. Dulu Rasoleh di sana, Razaini juga di sana, Al Fakir juga sama beliau. Beliau Habib Abdullah bin Umar Asyatiri bilang demikian yang disampaikan beliau, talibul ilm ma yakumul lail mahu talib ilm, talib ilm ma yakumul lail kadzab. Santri kalau ndak sholat malam itu bukanlah santri yang sejati. Bisa dipahami?
Jadi Habib Abdullah bin Umar Asyatiri bilang, penuntut ilmu yang tidak bangun malam itu bukanlah penuntut ilmu yang sejati. Kalau dikatakan tidak sejati berarti apa? Palsu. Naudzubillahi min dzalik. Jadi kita harus betul-betul berusaha menyadarkan diri kita masing-masing supaya kita menjadi santri yang sejati. Santri selamanya tetap siap, maka harus qiyamul. Begitu pula Habib Muhammad Al-Haddar. Beliau adalah murid dari Habib Abdullah bin Umar Asyatiri. Beliau memiliki pondok di Baidok. Mertuanya Habib Umar bin Hafid itu juga bilang begitu. Santri jika tidak bangun malam qiyamul lail, maka itu bukanlah santri yang sejati. Pertanyaannya adalah, kalian santri sejati ataukah santri yang silakan dijawab masing-masing. Semoga menjadi santri yang sejati yang bisa membanggakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usahakan sebelum azan berkumandang di sholat fajar kalian sudah ada. Jangan sampai azan subuh masih orangnya datang nih. Mana? Jadi jangan sampai santri itu ketika azan fajar masih berusaha. Kita datang sebelum fajar, bangun malam mendoakan kiai orang tua, itu yang menjadikan kita cepat mendapatkan futuh dari Allah Subhanahu wa taala. Wabil asharihum yastaghfirun. Di waktu sahur, sulusul lail, pertengahan malam, mereka para kekasih Allah, orang-orang yang soleh di sepertiga malam waktu sahur, mereka itu selalu membaca istighfar. Kalau anak-anak sekarang sulusul lail itu main HP. Wabil asharihum yatajawwalun. Gak ada pengurus, gak ada muraqib, main. Orangnya datang gak ini? Jadi mari kita di waktu sahur membaca mengikuti firman Allah di dalam Al-Quran, wabil asharihum yastaghfirun. Bulan ini bulan apa? Rajabu syahrul istighfar. Rajabu syahrullah. Rajab ini bulan memperbanyak istighfar. Rajab ini bulannya Allah. Kalau Rajab ini bulannya Allah, kita ini dianjurkan dan diperintahkan oleh baginda Nabi Agung Muhammad untuk memperbanyak istighfar. Sigat atau bentuk istighfar ini banyak. Dalam Al-Quran disebutkan, wa qul istaghfiru wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Itu boleh pakai redaksi yang ada dalam Al-Quran. Jadi istighfarnya gini, astaghfirullah innahu kana ghaffara, astaghfirullah innahu kana ghaffara. Kalau ditarik, rabbighfirli warhamni wa tub alayya, rabbighfirli warhamni wa tub. Itu dibaca 70 kali supaya kita nanti tidak sampai tersentuh api neraka. Kalau tidak tersentuh berarti dimasukkan surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bulan Rajab adalah bulan mulia, bulannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita dianjurkan memperbanyak istighfar. Sayyidul istighfar adalah Allahumma anta rabbi. Bareng-bareng, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu.
abu'u laka alayya abu'u laka binikmatika alayya wa abu'u bidhambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Pagi sore 3 kali insyaallah tidak akan meninggal dunia kecuali husnul khotimah, matinya mati syahid. Diamalkan ya, mudah-mudahan selalu dalam lindungan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. هذا الوقت الأول الذي يجب على المسلم مش طالب العلم. أما طالب العلم هذا يعني نقصان في حقه إنه ما يقوم في الليل أو ما يشهد الليل ولو قليل. إلا المسلم العادي حتى أصحاب التكاكين والعجيز والكبار والصغار. الوقت الثاني هو شهود الفجر في جماعة والمحافظة على سنة الفجر وعلى أذكار الفجر وعلى شهود صلاة جماعة الفجر. طالب العلم ما يحافظ على سنة الفجر القبلية ركعتا الفجر، يعني قالوا السنة خير من الدنيا وما فيها، أما ركعتين الفرض فلا يعلم قدرها ولا أجرها إلا الله عز وجل. فيشهد الصلاة في جماعة وفي الصف الأول وتكبيرة الإحرام مع الإمام، وإلا ما هو طالب علم. طالب علم ما يشهد صلاة الفجر مع الإمام ليس بطالب علم، ما هو صادق في طلب العلم. هذا برضو من كلام الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري، حبيب محمد الهدار وحبايبنا والمشايخ والمربون والعلماء كلهم كثير قال هذا الكلام، إلا نحن سمعناه من حبيب محمد الهدار ومن كلام حبيب عبد الله بن عمر الشاطري من كلام أهلنا وسلاف الصالحين. ولا كثير من العلماء قالوا هذا، أنه طالب العلم ما يقوم الليل، ما يشهد الفجر في جماعة في الصف الأول، وتكبيرة الإحرام الأولى مع الإمام ما يشهدها طالب العلم يتأخر عنها، أيضا هذا ليس بطالب علم، فيتأخر عنه الفتوح، فيتأخر عنه بركات، فيتأخر عنه النفحات والفهم يعني النفع في علمه وفي قوله وفي فعله. Apa yang beliau sampaikan tadi itu tidak hanya untuk para santri, semua ya, orang Islam, orang beriman harus berusaha untuk menjalankan sunnah Nabi kita, Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang pertama. Jadi usahakan seorang santri itu selalu mengerjakan sholat malam. Yang kedua, usahakan jangan sampai kita itu tidak sholat subuh berjamaah. Jadi santri kalau ndak ikut sholat subuh berjamaah itu bukanlah santri yang sejati. Itu seperti yang disampaikan Habib Abdullah bin Umar Asyadiri, Habib Muhammad Al-Haddar Baido, dan banyak sekali para habaib, para ulama menyampaikan hal tersebut. Jadi aib bagi seorang santri manakala meninggalkan qiyamul laili. Dan ketika seseorang mengakhirkan atau suka telat dalam sholat malam, kadang dia kebablasan sampai subuh baru bangun, ini nanti akan menjadikan dia telat atau terlambat dari apa yang dicita-citakan. Mengaji telat, sholat subuh berjamaah telat, qiyamul lail telat. Ini nanti akan menjadikan kalian tidak cepat menuju kesuksesan dunia akhirat. Maka beliau menyarankan untuk supaya kita selalu tepat waktu. Waktunya sholat kita sholat, waktunya ngaji kita ngaji. Beliau tadi menegaskan jangan sampai meninggalkan qobliyatul fajri
sholat sunnah sebelum mengerjakan sholat subuh. 2 rakaat itu lebih utama daripada dunia dan isinya. Itu adalah sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qobliyah, ba'diyah jangan sampai ditinggalkan. Itu juga cara cepat supaya kita mendapatkan futuh dari Allah Subhanahu wa taala. Salat witir, salat duha jangan sampai ditinggalkan. Itu adalah sebab kita mendapatkan futuh dari Allah Subhanahu wa taala. Santri jangan sampai telat dalam jamaah loh, ini penting ini. Jadi usahakan mendapati takbiratul ihramnya imam. Karena takbiratul ihramnya imam ini adalah safwatus shalah. Intisari daripada ibadah sholat itu dalam takbiratul ihramnya imam. Kalian ketika jumpa imam Allahu Akbar langsung mengikuti takbiratul ihramnya imam, itu kalian mendapatkan keutamaannya takbiratul ihram. Begitu pula kalau sholat berjamaah usahakan di shaf yang pertama, jangan suka di belakang, nanti kalian akan telat dan terlambat dalam kesuksesan dan kebahagiaan. Di depan rapatkan barisan, itu sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan diberi pertolongan sehingga bisa melakukan, sehingga mendapatkan ridho Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ضيق الوقت قال شيخنا، لكن أنا بتكلم عن الأوقات الفاضلة. الوقت الآخر بعد الفجر، إذن أول آخر الليل، وشهود صلاة الفجر في جماعة، تكبيرة الإحرام على الإمام، أيضا يبقى معتكف سواء كان في قرآن أو في ورد أو في ذكر أو في عبادة أو في درس أو في نحو أو في حديث أو في تفسير أو في أي مجال من مجالات العبادة والطاعة إلى أن تطلع الشمس. هذا كل مسلم، حتى الذين في البيوت المفروض ما يضيعون من بعد الفجر الإشراق تقسم فيها الأرزاق. الرسول صلى الله عليه وسلم التمس سيدنا علي في المسجد ما لقيه، فذهب إلى البيت لقي سيدنا علي تعبان، نام هو سيدتنا فاطمة في هذا الوقت بعد الفجر، فقام ودخل الرسول ولقيهم نايمين، فركلهما بريرة: يا علي يا فاطمة قوما فإن هذا الوقت تقسم فيه الأرزاق. قال سيدنا علي سيدنا فاطمة: بعد ما سمعنا رسول الله يقول هذا ما نمنا بعد الفجر، خلاص ما عاد تركنا الاعتكاف بعد الفجر. هكذا كانوا حريصين، كلام الرسول عندهم أغلى شيء، أغلى شيء كلام الرسول، حديث الرسول يقول شيء خلاص يطبقونه إلى أن يموتون. فقال: قوما فاشهدا رزقكما أو قوما أنتما نائمين في هذا الوقت مع الكلام، في هذا الوقت تقسم الأرزاق. فمن أراد الرزق الوفير، ومن أراد الفتوح، ومن أراد البركة في علمه، في رزقه، في عمره، في ساعاته، لا ينام بعد الفجر. النوم بعد الفجر مكروه عند الفقهاء وعند العلماء، أشد كراهة. نوم غفلة يسمونه، ونوم الحسرة، ونوم يعني الضياع، يضيع الإنسان ينام بعد الفجر. أما إذا كان طالب علم هذا يعتبر في حقه يكاد يكون محرم. كيف ينام بعد الفجر طالب علم؟ كيف يريد الفتوح ويريد العلم ويريد البركة ويريد ما شاء الله الأسرار والأنوار وهو نام؟ المسلم هذا ليس المفروض ما ينام حتى يشهد رزقه الحسي والمعنوي. كيف طالب العلم؟ وطالب العلم الذي ينام بعد الفجر هذا يحرم البركة ويحرم السر ويحرم العلم النافع. Tadi beliau menjelaskan ada beberapa waktu yang perlu kita perhatikan dengan seksama. Pertama tadi waktu kapan? Tengah malam, sepertiga malam kita bangun. Yang kedua, jangan sampai kita telat sholat subuh berjamaah, qobliyah, doa, wirid kita aturkan kehadirat Allah. Yang ketiga adalah setelah jamaah subuh.
Setelah jamaah subuh itu adalah waktu yang istimewa, waktu ideal, waktu utama. Jadi setelah sholat jamaah subuh, kita bisa zikir, atau kita gunakan baca Al-Quran, atau kita gunakan untuk mengaji. Sampai kapan kita duduk bersimpuh? Sampai munculnya matahari qadra rumhin, kira-kira 1 tombak. Kalau kalian bisa menjalankan hal itu diterangkan dalam kitab Muraqil Ubudiyah, sarahnya Bidayatul Hidayah karya Imam Nawawi. Siapa yang melakukan sholat subuh berjamaah, kemudian duduk baca zikir atau baca Al-Quran, atau digunakan untuk mengaji, yang penting ibadah, sampai terbitnya matahari qadra rumhin, itu seperti orang yang haji umroh sempurna ibadahnya. Jadi enggak punya uang bisa haji, artinya dapat pahala seperti orang yang haji dan umroh secara sempurna. Mudah-mudahan kita semuanya bisa istiqomah melaksanakannya. Amin Allahumma amin. Nah, waktu itu setelah subuh itu adalah waktu di mana Allah Subhanahu wa taala membagi-bagikan rizkinya. Kita kalau mendengar ada pembagian uang, yang tidur akan bangun untuk mendapatkan bahagia. Sebenarnya setelah subuh itu Allah Subhanahu wa taala membagikan rizki visinya yang kelihatan, akan dilancarkan rizkinya, akan diberi hal-hal yang menyenangkan hatinya. Itu kapan? Setelah subuh sampai terbitnya matahari qadra rumhin. Itu gunakan untuk beribadah atau belajar mengaji, karena waktu itu waktu yang istimewa. Allah Subhanahu wa taala membagikan rizkinya. Beliau menceritakan sebuah hadis di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah mendatangi kediaman putri tercintanya Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Ternyata ketika beliau mendatangi kediaman Sayyidah Fatimah Az-Zahra setelah subuh, kondisi putri tercintanya dalam keadaan tidur karena kecapean. Rumah tangga itu capek, tapi dalam kecapean itu ada pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Rasulullah menggerak-gerakkan kakinya, wahai putriku tercinta, bangun, datangi rizkimu, karena waktu ini adalah waktu Allah membagikan rizki-rizkinya. Ada riwayat Sayyidina Ali juga tidur, sehingga dibangunkan keduanya. Kuma fashhada rizqakuma, bangun kalian berdua, wahai Ali, wahai putriku tercinta, datangi rizki-rizki yang Allah bagikan di waktu pagi. Sejak itu Sayyidah Fatimah Az-Zahra tidak pernah tidur setelah subuh lagi. Setelah subuh tidak pernah tidur. Kalau santri setelah subuh tidur lagi, berarti santri yang tidak mengikuti sunnahnya baginda Nabi. Itu akan menjadikan susah rizki hidupnya, tidak lancar rizkinya, karena suka tidur setelah subuh. Santri itu kalau bangun tidur setelah subuh itu bisa dikatakan haram, nggak boleh. Kenapa? Ingin dapat ilmu manfaat setelah subuh tidur, ingin jadi penerus baginda Rasulullah setelah subuh tidur. Mustahil, tidak mungkin. Jadi harus lewat jalannya supaya mendapatkan ilmu manfaat dan barokah. Dan mudah-mudahan kita diberi futuh wal munuh wal rusuh wa salahil qalbi wal jasadi war ruh. Jangan sampai kita tidur setelah subuh. Setelah subuh itu kalau tidur itu namanya naumul ghaflah, naumul hasroh. Itu tidurnya orang-orang yang lalai, tidurnya orang-orang yang merugi di kemudian hari. Mudah-mudahan kita selalu diberi perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama mengatakan setelah subuh itu asyaddu karoha, makruh yang sangat, jadi mendekati keharaman. Maka jangan sampai kita tidur setelah
وأخيرا أيضا من الأوقات، ما بنخرج عن الموضوع، بنتمي في هذا الموضوع، من الأوقات الفاضلة قبل الغروب، كثير من الناس يغفلون عنها. قبل الغروب بنصف ساعة وقبل الغروب بربع ساعة خلاص الإنسان يعتكف في المسجد إذا كان في المسجد أو في غرفته أو في مكان، ويذكر الله، يستغفر ويصلي على النبي، يقرأ الورد. العادة سلفنا يقرون الورد اللطيف حق عبد الله حداد، أو يقرون أي أذكار. هم يعتكفون مع تغرب الشمس، الوقت متوضئ وجاهز. هذا أيضا من أشرف الأوقات التي تضيع على الناس وهم في الأسواق وهم يتمشون وهم يأكلون وهم يضحكون، ما ينتبهون لهذا الوقت قبل الغروب. وقت فاضل، فلا بد لطالب العلم بالخصوص أن يعمره. والوقت الآخر بعد المغرب، ما بين العشاءين، وقت شريف جدا. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا مما رزقناهم ينفقون، قالوا ما بين العشاءين. إذن ما قبل المغرب، قبل غروب الشمس، وبعد صلاة المغرب للعشاء. هذه الأوقات الشريفة، آخر الليل والفجر في جماعة والجلوس إلى الإشراق، وقبيل المغرب وبعد المغرب. إذا ما يحافظ عليها المسلم كامل تفوت أسرار وبركات ونفحات ومزايا كبيرة. أما طالب العلم فهذا بينقص من طلب العلم، ولا بيكون طالب علم، ولا بينتفع به أحد، ولا بيستفيد من علم أحد، لأنه ضيع الأوقات الشريفة التي يحبها الله ويحبها الرسول ويشهدون الملائكة ويعمرون الصالحون، وتكون فيها التنزلات والرحمات والبركات والفتوحات وهو نائم. بعدين بيدعي في وقت فيه بركة، الوقت كله فيه بركة، لكن ليس كبركة وسر ونور هذه الأوقات. نسأل الله أن يعرفنا حق الأوقات ويجعلنا من عباد الصالحين، ويوفقنا لكل خير، ويجنبنا كل سوء ضر، ويغنينا بالعلم، ويزينا بالحلم، ويكرمنا بالتقوى، ويمنا بالعافية، ويرزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، والهام الملائكة المقربين، ويرزقنا العلم النافع والعمل به والإخلاص في الله عز وجل. ويبارك لنا في شهرنا رجب وشعبان، وبلغ رمضان، ويعيننا على الصيام والقيام في خير وعافية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Di penghujung nasihatnya beliau menjelaskan lagi tentang waktu-waktu yang utama supaya kita tidak terlewatkan dari anugerahnya Allah Subhanahu wa taala, yakni sebelum terbenamnya matahari. Itu adalah waktu yang utama, qabla al-ghurub, di mana Allah Subhanahu wa taala membagi-bagikan rizki maknawinya, sehingga setelah subuh kalau di kota Tarim, di pondok-pondok pesantren itu selalu ada rohah, ada pengajian. Allah قال واذكر ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. Beliau menyampaikan dalam Al-Quran bahwasanya ada waktu yang utama dan mulia, yaitu waktu terbitnya matahari dan waktu terbenamnya matahari, sesuai dalam Al-Quranul Karim. Di sini beliau menjelaskan waktu sebelum terbenam matahari itu adalah waktu yang utama, waktu mulia. Hendaknya kita selalu siap di waktu itu untuk berdoa, digunakan untuk mengaji. Ya, setelah asar sampai maghrib itu gunakanlah untuk mengaji, baik mengaji bersama kiai atau mengaji sendiri. Yang penting digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa waktu itu waktu istimewa? Karena kebanyakan orang itu lalai, lupa. Kebanyakan kalau sore-sore suka jalan-jalan, nongkrong ke sana kemari, gosip sana sini. Itu rata-rata waktu itu memang enak digunakan untuk lalai-lalai kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka sangat beruntung orang-orang yang sadar, ingat diri, sadar diri untuk menjadikan waktu itu munajat, diisi dengan ibadah, mengaji untuk mendekat diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kapan itu tadi? Sebelum terbenamnya
matahari. Setelah terbitnya matahari itu adalah waktu Allah membagikan rezeki yang hissi, kelihatan. Kalau setelah asar, sebelum terbenamnya matahari, Allah itu membagikan rezeki yang maknawi, tidak kelihatan. Kalian diberi pemahaman, diberi kesehatan, letaknya di mana? Paham itu, sehat itu letaknya di mana? Itu namanya rezeki yang maknawi sebelum terbenamnya matahari. Kemudian ada waktu lagi ma bainal isya'aini, antara sholat maghrib dan isya. Gunakan waktu itu untuk kegiatan-kegiatan yang baik, mengaji, menghafal, baca Al-Quran, iktikaf di dalam masjid, atau memperbanyak bacaan sholawat kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. Itu adalah waktu antara maghrib dan isya. Orang-orang soleh itu di waktu maghrib dan isya selalu digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tatajafa junubuhum itu meninggalkan dari nyantai-nyantainya. Ibarat orang tidur, bangun untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, minta kepada Allah khaufan wa tama'an. Jadi minta supaya diberi takwa, minta supaya diberi husnul khotimah, sehat wal afiat, panjang umur, bermanfaat. Dan ketika diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita juga diberi kesempatan untuk berinfak. Semoga semua santri ini jadi kaya, dermawan, semuanya digunakan untuk meneruskan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan apa yang beliau sampaikan tadi, akhirul lail, kemudian qoblal fajar, setelah fajar, sebelum terbenam matahari, setelah maghrib dan isya, ini adalah waktu-waktu yang dicintai oleh Allah dan Rasulullah. Semoga kita diberi pertolongan, taufik dari Allah sehingga bisa mengisi waktu itu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kurang lebihnya mohon maaf. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نريد إجازة منكم رسالة جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من صحة الإجازة وهي صحيحة إن شاء الله بإذن الله تعالى، مثل ما أجازنا أهلنا وأسلافنا ومشايخنا ومعلمينا وآبائنا ومناصبنا. أولا يجزكم أول شيء في عمارة هذه الأوقات، في قيام الليل والاعتكاف بعد الفجر، وأيضا في الساعة التي قبل المغرب وفي بعد المغرب، تعمرونها مثل ما عمرها رسول الله والصحابة والتابعين وأهل البيت والعلماء والأولياء في عمارة هذه الأوقات وغيرها من الأوقات الشريفة. قولوا قبلنا الإجازة. قبلنا الإجازة. قبلنا الإجازة. أيوة، إجازة وقت عمل. إذن كل واحد يعمر هذه الأوقات، يوطن نفسه، يجاهد نفسه يعمل في هذه الأوقات، خاصة طلاب العلم. الفتوح قريب. الذي يعمر هذه الأوقات الأربعة، الفتوح والفهم والمسائل والفقه والعلم والبركة كلها بتبحث عنه، بتأتي إليه، والصحة والعافية والأرزاق والسعادة. ينام ما بيلحق شيء ويتأخر. واحد. اثنين، نجيزكم. Tadi beliau memberikan ijazah. Ijazah ini seperti yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti yang disampaikan tadi waktu
akhir lail, sebelum sholat fajar, qobliyatul fajar, sholat Jumat berjamaah, kemudian mengamalkan apa yang beliau sampaikan. Setelah fajar duduk sampai terbitnya matahari, sebelum terbenam matahari kita munajat lagi, mengisi dengan kegiatan. Setelah maghrib itu juga mengisi dengan hal-hal yang baik. Itu semua dari Rasulullah, itu diijazahkan kepada kalian semuanya. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya. Mari kita ucapkan qabilnal ijazah. ونجيزهم أيضا في الورد اللطيف للإمام عبد الله بن عبد الحداد بعد صلاة الفجر، بعد صلاة الفجر، سواء كان قبل الدرس أو بعد الدرس الذي تريد. قبل الدرس أحسن، ليه؟ خذ 5 دقائق تتحصن من الشيطان ومن الأمراض ومن البلاء ومن القضاء والقدر. لا يرد القضاء إلا الدعاء، ويتحصن الإنسان يدعو الله. والراتب للإمام العطاس حبيب عبد الرحمن العطاس، وراتب الإمام الحداد بعد المغرب يقرأونه، من بعد المغرب بعد العشاء في البيت. المهم بعد المغرب يقرأون الراتبين، راتب الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والحبيب عبد الله بن الحداد. أو إذا ما معك وقت تقرأن الاثنين، تقرأ واحد منهم يكفي، هذا ولا هذا. وبتعمل يوم هذا السبت العطاس، والأحد الحداد، والاثنين العطاس، والثلاثة هكذا تعمل جدول. يعني يقرأ ويواظب على هذه الأوراد حتى يحوز على نفعها وسرها وبركتها وحفظها وفائدتها. أجزناكم في ذلك. قولوا قبلنا الإجازة. قبلنا الإجازة. Bilang qabilnal ijazah. Itu bacaan wirdul latif diijazahkan pada kalian. Kalau bisa dibaca tiap hari, baik sebelum mengaji atau setiap pagi, tidak apa-apa dibaca. Yang penting kita mengamalkannya. Itu sebagai penjagaan diri supaya kita dijaga, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian rotibul haddad, rotib al-atos, baca setelah maghrib. Kalau bisa kedua-duanya, tidak bisa ya salah satunya. Tidak bisa setelah maghrib ya setelah isya. Semoga diberi kemudahan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita bilang qabilnal ijazah. والإجازة الأخرى قراءة القرآن، المفروض نقدمها على كل شيء، لكن الحقنا فطنا الآن. قراءة القرآن لا بد أن يكون لك يا طالب علم قرآن نظر وقرآن شيء من الحفظ. وأقل شيء أنت مشغول ما تقرأ في المصحف، اقرأ ياسين، الواقعة، تبارك، آية الكرسي، المعوذتين، سورة الإخلاص. يكون لك ورد منها هذه دائما. الياسين يقرونها بعد الورد الصباح، والواقعة يقرونها العصر، وتبارك يقرونها بعد العشاء. يواظبون عليها أقل شيء. مع ورد من القرآن ثاني، صفحة صفحتين 3 صفحات أقل أكثر، تنظر إليه كل يوم صفحة جديدة حتى تختم، حتى بعد شهر شهرين تختم 3 أشهر. مش منك بالتواصل مع القرآن ولا قرآن. عجزناكم في قراءة القرآن، لا سيما السور هذه، ياسين والواقعة والتبارك وآية الكرسي والإخلاص والمعوذة. Yang ketiga, kita diijazahkan untuk selalu membaca Al-Quran. Al-Quran jangan sampai kita tinggalkan. Mari kita istiqomahi membaca Al-Quran. Kalau kita tidak sempat, usahakan baca Yasin, surat Sajdah, Ad-Dukhan, Al-Mulk, surat-surat pendek yang dianjurkan oleh Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dengan membaca Al-Quran kita akan cepat mendapatkan keberkahan dan kemanfaatan, karena Al-Quran itu adalah kalamullah. Kalau kita membaca Al-Quran seperti orang yang berdialog dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. آخر شيء أجزناكم إجازة متصلة إلى مؤلف الرسالة الجامعة. أجزناكم في الرسالة الجامعة، كتاب الرسالة الجامعة للحبيب
مؤلفها الحبيب أحمد بن زين الحبشي، وأجزناكم إن شاء الله إجازة متصلة عن آبائنا وأجدادنا ومشايخنا ومعلمينا ومناصبنا وحبايبنا وأهلنا. أجزناكم إجازة إن شاء الله متصلة إلى مؤلفها في كتاب الرسالة جامعة، قراءة وشرحا تدريسا واستماعا، كله أجزناكم فيه. أجزناكم ومن أردتم أن تجيزوه بعد ذلك، طلعت مدرس أنت ولا طلعت أستاذ، بتجيز أصحابك أهلك أخوانك طلابك، أجزناكم. ومن تحبون قولوا قبلنا الإجازة. Qabilna al-ijazah. Selanjutnya beliau mengijazahkan kitab Risalatul Jami'ah. Kitab Risalatul Jami'ah ini mencakup 3 bidang ilmu agama. Pertama akidah, kedua fikih, yang ketiga tasawuf. Itu dikupas tuntas dalam kitab Risalatul Jami'ah karangan kakek beliau yang ketujuh, wali min auliyaillah, murid kesayangan Shahibur Ratibul Haddad Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. Ada kitab namanya Risalatul Jami'ah karya Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Dalam kitab itu disebutkan man arafaha wa amila biha narjullah ta'ala an yakuna min ahlil ilmi zahiran wa batinan. Wabillahi taufiq. Itu tertulis doanya seorang wali mujarrab akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Doanya siapa yang mempelajarinya, mengamalkannya, maka akan diberi futuh cepat. Ilmu zahir, ilmu batin diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini diijazahkan kepada kalian. Kalian mau mempelajari atau mengajarkan, baik dalam penyampaian, semua yang berkaitan dengan kitab tersebut diijazahkan kepada kalian. Mari kita bilang qabilnal ijazah. سامحونا أخذنا شيء من الوقت، ولكن إن شاء الله هذا اليوم يعتبر إن شاء الله يعني فرصة نجلس معاكم. نحن ما بنجي كل يوم، ولو أخذنا قليل من الوقت إن شاء الله سامحونا والعفو. Beliau mohon maaf sampai lama, sampai jam berapa ini? 7:30. Jadi untuk hari ini mudah-mudahan diberi keberkahan, meskipun agak lama, mudah-mudahan diberi kemanfaatan dan keberkahan. Dan ini adalah fursah, kesempatan yang istimewa. Tidak apa-apa lama, tapi insya Allah diridhoi oleh Allah dan Rasulnya. Dan mudah-mudahan semua diberi umur panjang, sehat walafiat, berjumpa kembali dalam keadaan sehat walafiat. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نبدأ بالقصيدة أول. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. عليك بتقوى الله في السر والعلان، وقلبك نظفه من الرجس والدران. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وخالفها والنفس التي ليس قصدها سوى الجمع للدار التي حشوها المحن. لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وصحب ذوي المعروف والعلم والهدى وجانب ولا تصحب هديت من افتتن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الراحمين فرج على المسلمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي امين يا الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الإمام وزاد رشح الجبين يا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على الله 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 يا ربي يا خيرك في الله يا ربي يا خيرك الله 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 قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابدها لي شاهد لي
أستغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسلمين قد جاءوا للذنب يا استغفرون يا سيدا رسل هدينا هيا بغار إلينا الآن يا همة سادات الأقطار ما عادنا صدقك والسر يا سيدي يا رسول الله يا رجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام يا رفيع الشان والدرج عفوة يا جيرة العنى يا مهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج نحن جيران نحن جيران في حرم الإحسان نحن جيران في حرم الإحسان والحسن به زمن وفي
يا رسول الله سلام عليك يا ربيع الجاد والكرم عصفة الياجيك العدل يا وهيل الجود والكرم أهل بيت المصطفى هم أمان الله أهل بيت المصطفى هم أمان الله شبهوا بالأنجم الزهر فما قد جاء بالخبر عرفوا سلام عليك يا رفيع الجاد رسول الله سلام عليك يا رفيع الجاد والكرم يا يكفيهم Allah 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 Allah
الله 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 فخر الفتاة بالعلوم والآداب فبالجمال والحرير والذهب الجمال والحرير والذهب سيدنا اللهم صل وسلم